Sinara ang lockdown asin pag-quarantina. Ang alas 7 banggi na papagkamalantang matanga na dainang masyadong nagluluwas. Lalo na pag nagsiri na dapat nasa laog na kang harong tamay korpyong ordinansa. Ninhuli sa COVID na sa tuyang pigtatakutan na talagang madaling makaulakit asin nakakagadan. Kaya kay puhan magsunod sa patakaran kang gobyerno nga ning maiwasan ang paglakop makalikay sa positibo. Sa irarong kang isikyo dako lang pagbabagong inagihan dawa nagkawararan kitrabaho. Mas inisip ang kaligtasan para sa ikakarahay ta mas mahalaga ang buhay. Imbis na magpasaway ginibota ang mas marhay. Kaya para makatabang sa protocol day nagsuway kita nakipag-coopera sa mga frontliner na matitibay laban sa virus na moyang makalaog sa to. Tinautang pagdisiplina asin pagkasararo. Love in the time of COVID-19, yeah. Sa umiyak sa pinakamahalaga sa kapos. Love in the time of COVID-19. Siring man sa pagkamuot ta sa mahal na Diyos. Panahon man kan kadibisinan o kagipitan, yaon man giraray ang pagtarabangan, pagdadaramayan, pagkasararo, asin ang pinakamarhay sa gabos ang pagkamot na pigkapahiling tasa ng pangsaro. Dakol man ang madunong, daita nagibong arugon dai kita nagapara luwas kung warang importanteng dumanon huli sa bawal ang bakride. Nagtiyaga sa pagbaklay pag nagsaod palon ang alkohol pasiguro nin marhay. Mas gathering, social distancing, dai pinayular maging ang mga okasyon daita sinilibrar. Inugali ang pagsulot kang face mask, paghugas kay kamot, ultimo sa mga barkada ilang na makipagtukot. Maski pahaon na sa alak, dai nag-iinom maski di problema hon, dai nagbalak na magbuyong huli sa bawal mag-outing. Nagiribo kay paagi nagibong suro swimming pool karigusan na pang sadiri kadaklan sa mga aki asin mga kurang sa pagdetekto sa cellphone na sana naglilibang. Sa wakas nagaigwang dakol na oras sa pamilya kompletong magkakairiba maog manawa may pandemya. Love in the time of COVID-19, yeah. Sa umiyak sa pinakamahalaga sa kapos. Love in the time of COVID-19. Siring man sa pagkamuot na sa mahal na Diyos. Love in the time of COVID-19, yeah. Sa umiyak sa pinakamahalaga sa kapos. Love in the time of COVID-19, Siring man sa pagkamuot na sa mahal na Diyos. yeah. Blitz Black.